C'est ce qu'on entend lorsqu'on met notre stéthoscope dans ton dos. En fait, on écoute tes poumons, c'est le murmure vésiculaire qu'on écoute exactement, et ça fait ce bruit-là. C'est parti. Alors bien sûr, tu t'en doutes, ce murmure vésiculaire qui est normal ici peut être diminué ou aboli en cas de pathologie. Il peut y avoir également des bruits surajoutés. On appelle ça des ronquis, des sibilants, des crépitants, des sous-crépitants. Et ça fera l'objet d'autres vidéos. Surtout si ça t'intéresse, n'hésite pas à partager et puis abonne-toi.